Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Ижкарысь кыкез бадӟымесь предприятиос кивалтӥсьёссэс воштӥзы. Со «Калашников» концерн но электромеханикая «Купол» завод. Выльдӥськонъёслы дунъет сётӥз элькун президент. Александр Волков толон «Мынам Удмуртие» радиоын меӵак эфирын кенешонэ пыриськиз. Азьмуртлэн верамезъя, «Калашников» концернлэсь кивалтӥсьсэ воштон герӟаськемын предприятилэсь уж азинлыксэ ӝутыны кулэлыкен. Та вакытлы предприятиосты огазеянъя ужъёс йылпумъямтэ, ачиз заводъя но югдур огшоры ӧвӧл. Юнматэмын егит, задор мылкыдо кивалтӥсь, пусйиз Александр Волков. Кун Кенешын быръисьёслэн куронъёссылы чаклам уксёез уже кутон радэз дасяло. Элькун бюджетын та ужпумлы 90 миллион манет висъямын. Котькуд депутатлы быдэн 1 миллионэн. Зэм, депутатъёс кие уксё уз вуылы, со быръён округъёсъя люкиськоз. Отысен ини муниципал ёросъёслэн бюджетъёсазы вуоз. Кыӵе ужъёслы кутэмын луыны быгатоз коньдон, нимысьтыз положениен пусйиз элькун кивалтэт. Депутат уксёен муниципал ваньбурез тупатъяны, сюресъёсты выльдыны, нылпи площадкаос лэсьтыны, ву гумыосты кыскыны, толлы дасяськон ужъёсты ортчытыны лэземын. Али Кун Кенешын котькуд быръён округ борды быдэн кык депутатэз юнматыны тыршо. Вань депутатъёс, кудъёсыз по партийным спискам избраться кариськемын, и соослэн нокыӵе, шуом, ӧвӧл избирательный округзы, и фракциос асьсэос закрепить карозы асьсэлэсь депутатъёссэ избирательный округъёсъя, кудъёсыз вань асьме элькунын, и собере уже соос люкалозы наказъёсты каждой территориын, каждой избирательный округын, и сессиын, районный советын со наказъёсты кутозы. Кышкыттэмлык валтӥсь интыын. Ижкарысь школаосын кышкыттэмлыкъя куронъёсты чурытатонъя пуктэт кутэмын. Соя школаослэн кивалтӥсьёссы терроризмлэсь утиськонъя ужрадъёс юнматыны кулэ. Таӵе пуктэт кутэмын Москваысь школаын шукырес учыр луэм бере. Тодады вайтомы, 10-тӥ классын дышетскись школае пыӵалэн пырыса пиналъёсты заложнике басьтӥз. Бырыны шедемъёс, сӧсырмемъёс вань. Кышкыттэмлыкъя куронъёсъя бадӟым инты басьтоз нылпиос но дышетӥсьёс пӧлын валэктон уж нуон, марлы саклык висъяно, кызьы астэ возёно кышкыт учыръёс дыръя. Школае пырон-потонъя куронъёс но чурытатэмын луозы. Пиналъёслэн анай-атайёссы но табере школае капчиен пырыны уз быгатэ ни. Со сяна, котькыӵе ужрад ортчытон азьын школалэн кивалтӥсьёсыз катрадлыкез утисьёсын кенешоно луозы. Удмуртие грипп вуиз. Кылем арня ӵоже элькунамы соин черлан ньыль учыръёс пусъемын, но ӧнерчиос верамъя, эпидемиен лыдъяськись гож дорозь кыдёкын на. Пуэдэн кынмон висёнъёсын черламъёсъя югдур но сюлмаськымон ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Кылем арня ӵоже 8000 пала адями эмчиос доры вазиськылӥз. Миымлэн та вакытэныз ӵошатыса, со кык но ӝыны поллы ӧжытгес, но эмчиос верамъя, буйгатсконо ӧвӧл, угось арнялы быдэ висисьёслэн лыдзы ог 15 процентлы йылыса мынэ. 30 000 пала пуноослы но 20 000 пала кочышъёслы урмон висёнлэсь прививка пуктозы. Та сярысь ивортӥз элькунысьтымы ветеринария управленилэн кивалтӥсез Геннадий Бурдов. Кочышъёслы но пуноослы сяна, ог 400 валъёслы, 74 000 пала сюро-таза пудолы прививка пуктозы. Нюлэсъёсын 500 000 пала пӧйшуръёслы эмъюмен сӥль юдэсъёс тырозы. Кылем арен ӵошатыса, туэ урмон висёнлэсь вакцина шӧдскымон тросгес висъямын, со герӟаськемын урмон висёнлэн вӧлмеменыз. Ар кутсконысен Удмуртиын тямыс учыръёс шараямын ни. Урмон висёнлэсь эмъюм ӧвӧл на. Соин ик та черлэсь утиськонъя одӥгез амал — прививка пуктон. Россилэн президентэз Владимир Путин Калашников нимо премиен пусъемын. Со сярысь ивортэмын вал туннэ Ижевскын та ужпумлы сӥзем ужрадын. Калашников нимо премия юнматэмын 15 ар талэсь азьло Удмуртиысь тодосчиослэн кичӧлтэмзыя но элькун кивалтэт пуктэмъя. Со дырысен та премилэн лауреатъёсыз данъетсэс дано конструкторлэн киысьтыз басьтылӥзы. 2013-тӥ ар понна лауреатлэн нимыз тодмо ни вал шуркынмон толэзе ик. Но конструктор висемен, собере улонысь кошкемен сэрен премиез сётон ужрад берлолыгес кельтэмын. Владимир Путин Калашников премилэн 100-тӥ лауреатэз луиз. Удмурт тодосчиос дунъязы президентлэн Ижевскын стрелковой пыӵал тӥрлык лэсьтонэз выльдытэмез понна, Калашников нимо концерн кылдытонлы дурбасьтэмез понна, огъя вераса, Россиялэн кужмогес карыны тыршонэз понна. Элькунысь чеберлыко киужъёсъя искусстволэн азинскемез бичетын. «Удмуртия» издательствоен шаерысьтымы кибашлыослэн ужъёсынызы книга потӥз. Нырысетӥосыз пӧлын сое кияз кутылӥз но пуштроссэ учкиз Юргис Алексеев. Туннэ нуналэ шаерамы чеберлыко киужъёсъя искусстволэн котькуд сямен удысэз азинске шуыны луоз. Кызьпу туйлэсь арбериос, пулэсь, горд сюйлэсь, векчи ньӧръёслэсь, лылэсь но мукет. Усточилэн быгатӥсь киосаз соос улӟо кожалод. Мон сое ачим но учкыса данъяськыны кутскисько, удмуртъёслэн сыӵе чебересь костюмъёссы вань, табере соос выльысь улонэ пыӵаны быгато ни шуыса. Бадӟым инты басьтӥськем пужъяськон, пуэн вӧлӥськонъёс, и учкиськод, соослы воксё мукет ни кужым сётэмын. Тани со Тарасов Колялэсь, Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь кибашлыослэн центрысьтызы ӧнерчилэсь, кивалтӥсьлэсь киужъёссэ учкиськод ке, йырсиос ик пештыртско, сыӵе луонлыкъёс вань шуыса. Удмуртиын чеберлыко киужъёсъя удысэз азинтонъя сӧзнэт кылдытэмын. Котькуд киуж наука, мифологи но вашкалаослэн улон шоры учкемзы борды пыкиськыса быдэстэмын. Озьы бере, киужъёс пыр вашкалаосын герӟет возиське. Чапак отысь ик йӧскалык шӧм кылдэ. Куке тон адӟиськод вашкалаез асьме улонамы выль сямен пыре ини шуыса, соку мылкыд но мукет луэ, и ас калыкед понна данъяськон но будэ, сыӵеез асьмелэн вань шуыса. Но ӵемысь уго асьмелэн луэ, то сандыкъёсын кылльыса улэ со, солэсь пужылэсь но кужымзэ, солэсь чеберлыксэ ӵемысь ум валаське. Чеберлыко киужъёсъя искусство — лулчеберетлэн аспӧртэмлыко но тунсыко люкетэз, со паськыт но мур. Паськыт соин, со герӟа пӧртэм удысъёсты, нош мур — калыкен ӵошен но огкылысь улэменыз, выжыосыныз кыдёкысь дауръёсы суземеныз но туала вакытэ но азинскеменыз. Соин ик ӧнерчиос мытэм ужзэс азьланьтыны малпало. Азьланяз малпаськомы нимысьтыз книга поттыны куиськонъя, нимысьтыз пу вӧлонъя, вот чапак сыӵе удысъёсъя, кудӥныз асьме удмурт шаермы кыдёке тодмо. Та дыре ини Удмурт Элькунысь йӧскалык музейын вераськон мынэ вашкалаосмылэн чеберъян арбериосынызы книга поттон ласянь. Кызьы шуиз вал тодмо ӟуч гожъясь Фёдор Достоевский, чеберлык дуннеез утёз. Нош зэмос чеберлык адӟиськонтэм синйысъёсын вашкалаен герӟаськемын. Сое лякытэн гинэ басьтоно, сыӵе ик чылкытэн утёно-возёно, туала егитъёслы пыӵатоно. Зэмос чеберлык бордын ик визьнод но, эмъюм но, ӵуказелы оскон но. Юргис Алексеев, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.